MAC Howraghat bangso general mass joining program kedeng bom amei, rebiphansi mei pachari doi asi aphrangsi dak kari tongdun kithi kithi pen chenglok, phisar phusar pen chenglok, ninggir lapen kithi kithi kedo-an atum pensi kami ne bangso amei ingsapjin pen kechari pon thekji aphan nangcherapdun hurji si neli thi. Si lapu-an pensi neli bangso hoi chini pon karo.